Еиҵагылоу аҿар рҵарадырра аихаҳара даараӡа акрызҵазкуа усуп амилаҭ хаҿы аԥҵаразы. Убри ауп хықәкы хадас иамоу агәырҵҟәыл бзиа змоу зыхшыҩ ҵаруа аҵаҩцәа ралԥшаареи урҭ наҟ-наҟ рымҩақәҵареи рзы ицхыраагӡоу ареспубликатәи олимпиада. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрраҿы аҵареи ахаҭабзиареи рконтроль рзура аҟәша аиҳабы Ирина Лакоба лажәақәа рыла, сынтәа аолимпиада иалахәу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 257-ҩык ыҟоуп. Ҵыԥх аасҭа 40-ҩык иреиҳаны иҟоуп. Хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа рӡыргара, рдырра аӡыргара. Насгьы исҳәар сылшоит, ргәы иаҭахны ахәыҷқәа иааиуеит, адҵақәа ирласны иҟазҵазгьы аабоит, арҵаҩцәа русура убарҭоуп, иазыҟаҵоуп. Аолимпиада иалахәу аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа ԥыршәоит аматематиказы хбызшәак рыла, аԥсуа, аурыс, аерман бызшәақәа рыла. Сынтәа аҵаҩцәа рықәрахь иаҵанакуа адҵақәа еиқәдыршәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адҵақәа рыман, адҵақәа еиқәзыршәозгьы дара роуп, дара рықәра ианаало, дара рықәра иашьашәало адҵақәа ҟаҵоуп, сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ирылшоит ҳәа рыдҵақәа анагӡара. Ашкол хәыҷқәа ареспубликатә маҭәартә олимпиада ахԥатәи атурахь инеиаанӡа досу рышколқәа рҟны актәи аетап иахысит. Анаҩс ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аҩбатәи аетап. Ашкол хәыҷқәа рыдҵақәа рынагӡашьа ахәшьара арҭон акомиссиа алахәылаҩцәа. Алҵшәақәа мчыбжьык аҵыхәала иҟалоит. Егьи амчыбжь азы сгәы иаанагоит алҵшәақәагьы иҳаҳап ҳәа. Иреиӷьу аҵаҩцәа алкаахоит. Ахәыҷқәа русушьала иумбарц залшом адырра бзиақәа шрымоу, насгьы рдыррақәа аарԥшра шрылшауа. Иџьаушьаша рызегь гәыӷуеит аиааира ҳгап ҳәа. Сара исгоит аиааира. Сара аиааира згоит. Сара гәыӷра сымоуп аиааира шызго. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Кристина Занҭариаԥҳа зныкымкәа аолимпиадақәа рҿы лхы ԥылшәахьеит. Лара илҳәеит адҵақәа рынагӡара уадаҩра шылзацым. Адҵақәа быжьба ауп, зегьы инасыгӡеит. Еснаҭ Габуниа раԥхьаӡа акәны аолимпиада ихы алаирхәеит. Иара еиҳа иҳәеит маҷк дышшәо, аха иазгәеиҭеит идырра аарԥшразы илшо зегь шыҟаиҵо. Уажәы инасыгӡахьеит фбак, акоуп исзаанха. Иҟоуп быжьба. Абгархықәтәи абжьаратә школ аҵаҩы Ҭамерлан Гәынба аолимпиада изныкымкәа ихы алаирхәхьеит, аԥхьа ахәҭыԥқәагьы ааникылахьеит. Аԥсшәаҿы схы аласырхәын аматематикаҿгьы. Аматематикаҿы аиааира згеит. Аԥсшәаҿы ирымҳәаӡеит, саҵахазар ҟалап. Арҭ адҵақәа хәыҷык исцәыуадаҩуп дара. Аҩбатәи сызгар ҟалап. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Роланд Абыџьба раԥхьаӡа акәны аолимпиада ихы алаирхәеит. Уажәазы иара инаигӡараны иҟоу адҵақәа быжьба рахьынтә хәба хаирҭәааит. Абри аолимпиада сиааиуеит актәи аҭыԥ зго ҳәа. Аиҵбыратә аклассқәа рҵаҩцәа аолимпиада ралахәхара ааӡаратә ҵак ду амоуп, избанзар ахәыҷқәа рҵараҿы аԥызаразы агәаҳәара рнаҭоит, дыррала аицлабра иаднаԥхьалоит. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.